Tsawra nu wa mung chyingshan ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu law, dai ni 2024 ning May shata 18 shana shiga ni hpe, ngai Shi Christina na ginlen sa wa na re. KIA masat 3 dap dung makawp maga ginra, Sadung ginwang kata hta dap chyu nga Myen hpyen gumshem dap ni hpe, KIA pawng pun hpyen hpung ni May shata 18 ya shani htim gasat ai hta, Myen hpyen gumshem dap shara matsat hpe padang dip zing la ai lam nga ai re. 14 mi laman hta padang dip zing la lu ai shara ni gaw, Kasu kaw dap chyu ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 321 dap a Poi Kawng Wa La Bum dap, Awng Me Dit Awng Me Nit Teng Jahku, Inle, Nlung Hka mare hte Uhtau Bum kaw dap chyu ai Myen hpyen gumshem dap ni re lam, ling nga salang ni tsun shana ai. Gasat gala majan byin ai shara grup yin Myen hpyen gumshem dap kawn jet fighter helicopter ni hte Kasu, Hkashi, Awng Me Dit Awng Me Nit grup yin bawm jahkrat ai lam, rocket hte gap gasat ai lam ni nga ai re. Myen hpyen gumshem dap maga kawn gaw, Awng Me Dit Awng Me Nit mare hkan na gat seng ni hpe wan nat jahten kau da ai lam mung nga ai re. Ya ten lahkawng maga, hpyen masa shaja hkat nga ding yang re majaw, shiga hpe sagawn nga ding yang re. Myen hpyen gumshem dap kawn mung shawa ni nga ai shara de laknak kaba gap ai majaw, Myitkyina Pang madi na mare masha marai lahkawng asak si sum nna, marai kru hkala hkrum ai lam chye lu ai. Nampawng hpyen nbungli dap, May shata 18 ya jahpawt gap gasat hkrum ai hpang, Myen hpyen gumshem dap kawn, Da Sang mung shawa nga ai mare kata laknak kaba gap bang ai majaw, ya na zawn hkra hkala hkrum ai re nga nna, ginra masha ni tsun shana ai. Pang madi mare gaw, Nampawng bawng hte Mapaka makau kaw nga ai mare rai nna, ya ten dai makau grup yin hta Myen hpyen gumshem dap kawn, hkawm sa hkawm wa lam pat hkum nna, san jep ai lam ni galaw nga ai hpe mung na chye lu ai. Laknak kaba wa hkrat kapaw ai makau grup yin lawk hpe mung, Myen hpyen gumshem dap kawn, Pang madi kaw na Lisu Htung Hkying Wang maga de htawt sit nga na matu tsun ai lam mung nga ai hpe, ginra masha ni shiga jaw shana wa ai kaw na chye lu ai.